Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Паян авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ, Пӗлӳ кунӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне республикӑра 445 шкул ачасене кӗтсе илме хатӗр ӗнтӗ. Канаш районӗнче 3200 ытла вӗренекен, вӗсен шутӗнчен 345-ӗшӗ пуҫласа пӗрремӗш класа вӗренме килчӗҫ. Вӗсене кӗтсе илме ҫуллахи тапхӑрта хатӗрленӳҫӗсем пулса иртнӗ. Калӑпӑр, федераци программипе килӗшӳллӗн Карӑклӑ шкулӗнче паян ҫӗнетӳ чысне вӗҫленӗ хыҫҫӑн спортзал хута кайрӗ. Кун ҫинчен вара тӗплӗнрех пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Паянхи хӗвеллӗ кун Карӑклӑ ялӗнче уйрӑмах нумай халӑх пухӑнчӗ. Вӗренекенсем, учительсемпе ашшӗ-амӑшӗсем, унсӑр пуҫне хӑнасем те ҫывхарса ҫитрӗҫ. Пӗтӗмӗшле асӑнса хӑвармалла шкула кӑҫал 135 ача вӗренме килӗ. Вӗсенчен 15-ӗшӗ пӗрремӗш класс ачисем. Халӗ ҫак вӗренӳ ҫуртӗнче ҫамрӑксем валли пур условисене те туса панӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫутӑ та хӑтлӑ спортзал пурне те тӗрлӗ хусканусем тума чӗнет тейӗн. Пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫе хӑвӑрт вӗҫленӗ. Пур енчен те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ Карӑклӑ шкулӗн ӗҫченӗсем. Чаплӑ йышши столовӑй, ӑшӑ туалетсем, халӗ вара ҫӗнӗ спорт пӳлӗмӗ. 1 сентября День знаний, который, как мы знаем, начал праздноваться с 1935 года. Канашский район получил более 13 миллионов рублей на ремонт и подготовку учебных заведений. Это и спортзалы, и пристрои, и теплые туалеты. Сегодня мы открываем вот этот замечательный зал. Ваша школа славится своими спортсменами, гордится. У вас много выросов спортсменов, которые выступают достойно на мировом уровне. Ашшӗ-амӑшӗсене, учительсене, вӗрентекенсене паянхи кун шӑтӑк пулӑшнӑ ҫӗнӗ шухӑшсем, пӗлтерӗшлӗ шухӑшсем ҫуралсах тӑччӑр. Ачасене ӗнтӗ каласа парас килет паянхи кун панӑ чухне илмелле. Ҫакӑн пек вӑхӑт пек пулмасть нихҫан та ҫак япаласене ҫӗнӗрен ниҫта та каласа памасть. Ҫавӑнпа пӗр килӗштерсе пурӑнса спортпа заниматься туслӑ пулмалла, заниматься тумалла. Нумай ҫул каялла 1983 ҫулта ҫӗнӗ шкул хута кайнӑ. Тӗрлӗ ҫулсенче кунта тӗнчипех палӑрнӑ спортсменсем те пултарулӑхӗсене пӗлӳ шайне ӳстернӗ. Халӗ вара ҫамрӑк шкул ачисем тивӗҫлӗ вӗренсе ҫӗнӗ спорт ҫитӗнӗвсем тӑвӗҫ. От имени спортсменов хочу сказать, что спорту всегда уделяется. Мы уж обратно должны доказать, что ваш труд, который вы всегда просите за нас, чтобы мы оправдали ваше доверие и защищали на разных, разных районах республики Россия и ее международных турнирах. Кашни класрах уҫӑ уроксем иртрӗҫ. Вӗсенчен пӗрне Сергей Артамоновпа Владимир Степанов хутшӑнчӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ пурнӑҫри хутшӑнусем ҫинчен каласа парса ачасен тимлӗхне тыткӑнларӗ. В наше время в школе ходили мы в колхоз там, чтобы в колхозе поработать на такую, на сортировке зерна. Надо было выстраиваться в очередь, по блату как-то можно было еще устроиться, а так было, все туда хотели, мечтали попасть, но все не могли. Владимир Степанов та ҫитӗнекен ӑрупа ӗҫ пархатарлӑхӗ пулас профессисем ҫинчен калаҫу ирттерчӗ. Канаш Ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Пӗрремӗш шӑнкӑрав уявӗсем Канаш районӗнчи кашни шкултах янраса кайрӗҫ. Ҫав-ҫавах вӗрентекенсем умӗнче ҫӗнӗ тӗллевсем те тухса тӑчӗҫ ӗнтӗ. Вӗсем ҫинчен пире Юрий Алексеев пӗлтерчӗ. Пирӗн районта 30 шкулта паян виҫӗ ик ҫырӑтлӑ ача вӗренме тепӗр хут ларчӗҫ парттӑсем хушшине. Ҫак кун шкулсене власть органӗнчи ҫынсем, общественный предприятисенчен депутатсем хутшӑнса шкул коллективӗсене, шкул ачисене ӑшшӑн саламларӗҫ. Паян эпӗ хам Вӑтакас Кипеч шкулӗнче пултӑм. Унта ҫак савӑнӑҫлӑ мероприятие пирӗн паллӑ сумлӑ ҫын Анатолий Ильич Кипеч килчӗ. Унпа пӗрле предприниматель Архипов Илья Геннадьевич, вӑл Ҫӗн Шупашкарта хӑйӗн ӗҫне туса пырать. Атьсемпе кӑмӑллӑ калаҫрӑмӑр. 11 класри атьсемпеле урок ирттерчӗҫ. Кӑҫалхи ҫул вӗренӳ ҫулӗнче, конечно, ҫӗнӗлӗхсем те пулаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ министерстви хушипеле эпир кӑҫалхи ҫул астрономи курсне программӑна обязательно йӗркепе кӗртетпӗр. Ку пӗрремӗш ҫул пирӗн Канашсенче Шхасан шкулӗнче пулать. Тепӗр вӗренӳ ҫулӗнче 2018 ҫулӑн пӗрремӗш сентябрьтен кашни аслӑ класра ҫак предмет пур шкулта та пулать. Ҫак ҫулталӑк хушшинче эпир астрономи вӗрентме преподавательсем хатӗрлесе ҫитеретпӗр. Унсӑр пуҫне тата ҫӗнӗлӗх пулать ӗнтӗ, тата тепӗр проект. Шахмат шкулта. Ҫак проектпала эпир кӑҫалхи ҫул пуҫлатпӑр ӗҫлеме Шхасан шкулӗнче тата Пайкилт шкулӗнче. Ачасене ҫамрӑклах шахмат вӑййине вӗрентмелле. Шахмат вӑййи вӑл пуҫа ӗҫлеттерме пулӑшать, ҫавӑн пекех ачасене вӗренӳре ӗлкӗрсе тӑма пулӑшать. Ҫавӑн пек программа пур Российӑра. Ялта спорта аталантарас пирки ҫак программа уже пӗрремӗш ҫул кӑна ӗҫлемест. Эпир кӑҫал чӑнах та Карӑклӑ шкулӗнче ҫак ӗҫе туса ирттертӗмӗр. Спортзала тӗпрен ҫӗнетрӗмӗр. Пӗлтӗрхи ҫул ҫакӑн пек ӗҫ пулнӑ пирӗн икӗ шкулта. Уҫырма шкулӗнче тата Вӑтапуҫ шкулӗнче. Маларах эпир ҫак проектпала ӗҫлерӗмӗр Шибылгара тата Янкӑлч шкулӗнче. Унсӑр пуҫне тата проект пырать халь ӗнтӗ ӑшӑ туалетсем тӑвасси пирки. Ҫак проектпала кӑҫалхи ҫул пил шкулта ӗҫлетпӗр. Шуркасси шкулӗнче, Сиккасси шкулӗнче, Вӑрӑмпуҫ шкулӗнче, Чакаҫра тата Тури Юнтапа ялӗнче ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Чӑнах та вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Пурте хумханаҫҫӗ. Халӗ тепӗр хут тӗл пулчӗҫ парта хушшинче. Ман калас килет шкул ачисене сентябрӗн пӗрремӗш кунӗсенчех тӑрӑшса вӗренме, тӑххӑрмӗш тата вунпӗрмӗш класра вӗренекенсене уйрӑмах экзамена тӗплӗн хатӗрленме, экзамена ӑнӑҫлӑ тытма сӗнес килет. Хӑйсене килӗшекен, юратакан профессине вӗсем пӗлсе суйласа илччӗр. Аниш ҫулӗ Вӑрӑмпуҫӗнчен Пӗршенере ҫити виҫӗ ҫухрӑм ытларах кӑна ӗнтӗ, ҫавах ӑна юсама йышӑннӑ тунӑ подряд организаци хӑйӗн сӑмахне тытайман. Ҫу уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ килӗшӳпе ҫула авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче йышӑнмалла та пулнӑ. Палӑртнӑ ӗҫсем мӗншӗн малалла кайманнине пирӗн корреспондент Марина Баринова тӗпчерӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ Чӑваш Республикинче анлӑ аталанать. Паянхи кун районсенче, хуласенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Канаш районӗнче Аниш, Вӑрӑмпуҫ, Пӗршенер ҫулӗ, шел пулин те, япӑхрах. Виҫӗ уйӑх каялла подрядчик асӑннӑ трассӑсене юсама пуҫланӑ, анчах та ӗҫ малалла каяйман. Данный аукцион на ремонт дороги проведен 23 мая сроком выполнения работ 1 сентября. Почему не издано? То есть это вопрос подрядчика, наверное, в основном. Тракторсене илсе килсе лартнӑ, анчах та вӗсем усӑсӑр тӑраҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнтан куҫмасть. Подрядчиксемпе тӗл пулса калаҫма май пулмарӗ. Е вӗсем тарса ҫӳреҫҫӗ, е чӑнах та пирӗн патне ҫитме вӑхӑт тупайман. Мы вели с ними неоднократную беседу о необходимости начала выполнения работ. То есть выходили неоднократно с претензионными письмами, просто с письмами, ответы на которых по сегодняшний день мы не получили. Посредством телефонной связи пытались связаться и с руководителем. Иногда получалось, иногда нет. Лично глава администрации Канашского района с ним беседовал. Максим Андреев каланӑ тӑрӑх, ҫул-йӗр ыйтӑвӗ авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен татӑлмалла. Они обещаются до 10 сентября закрыть вопрос ремонта данной дороги. Но с учетом того, что в течение 3 месяцев они до сих пор ничего не сделали, только прошлись ямочный ремонт. Ямочный ремонт – это подготовка к укладке асфальта основного, то с трудом верится, что они успеют, конечно. Лару-тӑру еплерех улшӑннине пӗлтерсех тӑрӑпӑр. Марина Баринова, Павел Шевченко, Канаш Ен. Миронова Марфа Мироновна тыл ӗҫченӗ, ӗҫ ветеранӗ ҫак кунсенче хӑйӗн 95-ри ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Ырми-канми тӑван колхозра ӗҫлесе вӑл хисеп хучӗсене кӑна мар, ял-йыш пархатарлӑхне те тивӗҫ пулнӑ. Марфа Мироновна Катек ялӗнче пурӑнать, аслӑ ҫул ҫине вӑл пӗр хӗрне ӳстерсе тӑратнӑ. Антонина ялти шкулта тӑрӑшать. Ӗмӗр тӑршшӗпех сумлӑ ватӑ ял хуҫалӑхӗнче уй-хирте тӑрӑшса ӗҫленӗ. Нумай пурӑнни савӑнӑҫ. Мӗншӗн нумай пурӑнатпӑр пуль? Ӗҫ ҫынна пиҫӗхтерет. Уҫӑ сывлӑш, ӗмӗр тӑршшӗпех бригадӑра, уйра ӗҫленӗ пуль. Вот нумай-нумай пурӑнма, тата нумай пурӑнма сана ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Кашнинех хӑйӗн амӑшӗсене ҫакӑн пек лайӑх пӑхса усрама сунасшӑн эпӗ. Лайӑх пӑхни, хӑйне лайӑх тытни ӗҫмен, ӗҫкӗпе иртӗхмен, ҫавӑнпа та нумай ҫул пурӑнни пурӑнма май туса панӑ тесе шутлатӑп. Яланах ӗҫленӗ, ӗҫре пулнӑ. 60 ҫула ҫитичченех колхоз уйӗнче тӑрмашнӑ, ӗҫленӗ. Вӑрӑм кун-ҫул тултарнӑ ятпа сумлӑ ватӑна район администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Андрей Поляков, социаллӑ уйрӑм пуҫлӑхӗн ҫумӗ Эльвира Яковлева, Ачча ял тӑрӑхӗн ертӳҫи Анатолий Аввакумов тата вырӑнти юрӑ-ташӑ ӑстисем саламларӗҫ. Аслӑ ҫулхи амӑшне ҫак ӑшӑ кил-ҫуртра юратса пӑхса пурӑнаҫҫӗ. Кун-ҫул уттипе тивӗҫлӗ утма вӗрентнишӗн тав тума та манмаҫҫӗ. Хаклӑ аннеҫӗм, юратнӑ аннеҫӗм, эпӗ сана чун-чӗререн тӑхрунпилӗк ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей тата нумай вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Яланах сывлӑхлӑ пул, ан чирле, ҫакӑн пек чупса ҫӳремелле пултӑр. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.